Мен скорсын қарада. Мен енді мына жүгіледі қара. Мен әдінді қара. Мен спортивный екен, жігіттер. 180. Мені саған. Мақсат не дейсің маған? Зор ғой, паспорт алдың. Жет бала. 70 кетіп барадың. Паспорт ғой. Жігіттер, мына машинаны қуып кеп тоқтатып алдық та. Капотын ашып көрейік деп қарасаңдар. BMW-ның моторы тұрған ғой, бәсе шеше. BMW-ның моторы тұр, мына қарасай. Йо, бана бір көрсетші. Мотор BMW-ны күтір. Конечно. Рома. Конечно, шат шеше. Йо, бана бір. Моторын риза болып. Коробка да BMW.